Нӕ студийы уазӕг у музыкант Гуыцмӕзты Инна. Инна архайы алыхуызон фӕдыздӕхӕнты, фӕлӕ уӕддӕр равзӕрста аивады фӕндаг. Кусы Битеты Павелы номыл дыккӕгӕм музыкалон скъолайы ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн амоны ӕмӕ уарзын кӕны музыкӕ. Санахъоты Алинӕ, Инна, ӕгас нӕм цу! Ӕхсызгон нын у, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нын нӕ алӕвӕрдмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Цыбыртӕй ма нын радзур дӕхи тыххӕй. Каст фӕдӕн дуодӕсӕм астӕуккаг скъола. Уый фӕстӕ бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ нӕхи университетмӕ, уырыссаг филологийы факультетмӕ. Мӕ афтӕ рацыдис ӕмӕ кусгӕ дӕр райдыдтон, ӕвӕццӕгӕн мыл ӕнудӕс азы куы сыхӕсти уӕдӕй фӕстӕмӕ. Гитарӕ музыкалон инструмент ахуыргӕнӕгӕй. Уӕдӕй фӕстӕмӕ уыйас куыстытӕ раивтон мӕ цӕстӕггӕ, ӕвӕццӕгӕн, куыройдауын нымайын сӕ иуылдӕр сӕ ӕвӕццӕгӕн нӕдӕр ӕрнымайын нӕ сылоххӕсджынӕн. Мӕ сордӕн Хуссар Ирыстоны сынӕсӕрын, уымӕй ӕвӕццӕгӕн сӕ куы банымайай мӕйгаймӕ, бонгай, уӕд ӕвӕццӕгӕн иу лимӕртаз дӕр нӕ уыдысты, иннӕ рӕстӕг иуылдӕр сӕрынау. Гӕбӕраты Владислав, Инна, кӕд райдыдтай аивадон архайд? Аивадон архайд. Архайгӕ, ӕвӕццӕгӕн, раздӕр райдыдтон, фӕлӕ мын афтӕ адӕмы рӕгъмӕ бирӕ фӕстӕдӕр рацыдис. Ӕвӕццӕгӕн, 16 азӕй фӕстӕмӕ гӕнӕн ис бонмӕ куыддӕр райдыдтон, куыддӕр мын байдыдтой инструмент амонын, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу-дыууӕ азы фӕстӕ та райдыдтон зарджытӕ, фӕлварын зарджытӕ фыссын. Фӕлварын куыддӕр райдыдтон ахуыр кӕнын, афтӕ байдыдтон, фӕлӕ джы афтӕ гыццыл ӕччыгӕн зӕрдӕмӕ зӕуинаг суыд уыдон стасозӕй фӕстӕмӕ. Сценӕмӕ бирӕ фӕстӕдӕр рахызтӕн. Сценӕмӕ рахызтӕн ӕртын азы мыл куы ссыдис, уӕд. Уӕдмӕ мӕ стыр афтӕ зӕгъӕм, стыр публикон зыдтой, зыдтой мӕ афтӕ ме мбӕлттӕ. Беценты Лейла, куыд бауарзтай гитарӕйыл цӕгъдын? Фондз азы мыл ссыдис. Куы бацыдтӕн, ам нӕ горӕты уыдис музыкалон дукани. Срон кодтой инструменттӕ алыхуызон. Мӕ ноджы инструменттӕй дарддӕр раздӕр уыдис пластинкӕтӕ, срон кӕдон иу балхӕдтам ирын, уый фӕстӕ стӕй фӕзынди магнитофонтӕ, уый фӕстӕ бирӕ цыдӕртӕ мӕ гъеныр мӕнӕ нӕ телефонты цы музыкӕмӕ хъусӕм, уый мӕн раздӕр афтӕ байхъусӕн нӕ уыдис. Уый тыххӕй хъуымӕ дуканимӕ балхӕдтаис уыцы пластинкӕ, дӕ уарзон зарӕггӕнӕг музыкант, кӕй группа. Мӕ хъуымӕ афтӕ сӕрмагонд сӕгъдӕны уыдис, ууыл ӕй сӕвӕрдтаис, сӕвӕрдтаис, мӕ хъуымӕ байхъуыстаис. Уый мӕнӕ гъеныр куыд ӕнцонӕй аразгӕ у, афтӕ нӕ уыди. Иу къухы ныгуылзы ныджӕвдӕй нӕ уыдис, фыдӕбон кӕныныл хъуыдис. Мӕ мӕ хо Мӕ хистӕр хо ацыдис уыцы дуканимӕ цыдӕр музыкант уарзта ӕмӕ уыцы пластинкӕ хъуамӕ балхӕдтаид мӕ мӕн дӕр йемӕ акодта. Мӕ фыццаг хатт инструмент телевизоры та ӕвӕццӕгӕн уый размӕ куы нӕ федтаин, фӕлӕ телевизор мӕм афтӕ тынг нӕ, нӕ бацымыдис кодта, фӕлӕ сӕ куы федтон ауыгъдӕй уый иппӕтӕй, уӕд уыдысты тынг рӕсугъд, сӕ хуыздӕр фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Стӕй йӕ бамбӕрстон, афтӕ бацымыдис кодта ӕмӕ мӕхицӕн загътон, зын куы сыстырон, уӕд нӕмӕнгӕй сахуыр уыдзынӕн хос инструментыл сӕгъдын. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕг цыдис, стыр кодтон, фӕлӕ джы никуы уыдис фадат. Уӕдмӕ байдыдтой хӕсты дуг, бӕстӕ схӕццӕ и, сызмӕстис. Фӕлӕ нӕм нӕ горӕты фӕзындис иу диссаджы профессионалон музыкант, ныртӕккӕ хъыгагӕн сӕры Цӕгат Ирыстоны. Уый уӕд консерватори каст фӕцис ӕмӕ ам уыцы уавӕрты бакодта. Тынг къуындӕг уавӕрты, фӕлӕ бакодта йӕхицӕн группа, кӕсытӕ намыдта гитарайыл сӕгъдын. Ӕмӕ ӕз фехъуыстон кӕсӕй дӕр, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндгӕ та мӕ куыннӕ кодта. Стӕй мӕ ныфс дӕр уыдис ӕмӕ мӕ райстаид, фӕлӕ иу стыр проблемӕ уыдис гитарайӕн, ссарӕн нал уыди, тыххӕй мӕ кӕсы дуканийы кой кодтон, уый хӕсты рӕстӕджы пырхгонд ӕрцыдис. Ӕмӕ фӕзындис проблемӕ, кӕм хъуамӕ ссарон. Базыдтон йемӕ, загътон ын, зӕгъгӕ, тынг мӕ фӕнды, загъта мын, зӕгъгӕ, табуафси, сахуыр дӕ кӕнджынӕн, кӕд тофтӕ тынг фӕнды. Фӕлӕ дын хъуамӕ инструмент уа сӕлсӕгъдӕй. Уымӕн ӕмӕ хӕзарон куыст дын куы радта, хӕзары дӕр хъуамӕ аразай, дӕ хӕзарон куыст дӕ цӕуыл хъуамӕ саразай. Уый гыццылӕй фонджозӕй фӕстӕмӕ мӕ ӕхсӕзозӕй, авдозӕй гӕнӕни цъылыныл куыд сагътай, цъылыныл сагъдгӕ нал уыдысты, хӕзарон куыст уыдоныл аразгӕ нал уыди. Мӕ мӕ амондӕн, ӕвӕццӕгӕн, гӕнӕн ис зӕгъын, мӕ усы хъуыддаджы мын тынг цыдӕр алӕмӕттаг тылд акодта. Нӕ хӕстӕгы федтон, ӕмӕ афтӕ цъус ӕнкъардӕйгонд рошӕмӕ дам скӕныс мӕ дзы мӕнӕ мӕ зын гитара мӕ фӕнды босӕн, фӕлӕ зын мын нӕй фадат, гитара мӕм нӕй. Мӕ дам нӕм хӕзары дӕр гитарайы, афтӕ дам зӕронд, рдӕгарӕзтытӕ мӕ мадамӕй фен ӕвӕрджын, ротчӕ мӕ дам мадамӕй фен. Машинӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕма дӕр къуиуӕй хатт хъуыды кӕнын, иу шин дӕр мӕ сӕрды суыдис, уыимӕ ма мын сбамхиз уӕм. Ӕвӕццӕгӕн, зынтӕй ис ссарӕн, стӕй дарддӕры сӕрды ахӕм эмоцитӕ. Мӕ уыдис, кӕд ыссы гитарайыл ахуыр кӕнынмӕ, ну, классикон гитарайӕн ис ӕхсӕз тӕны, уӕд советон дуджы уыдис ахӕм. Ӕрмӕст мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз ӕй куыд зонын, афтӕ уый ӕрмӕстдӕр советон дуджы уыдис усы ӕфтӕнонтӕ уыдысты гитаротӕ. Мӕ ма сӕ хуыдтой цыганскийтӕ. Ма сыл фылдӕр сагътой цигантӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, гӕнӕн и рӕдийын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ рӕдийын. Рӕстӕджы Высоцкий дӕр сагъта ӕфтӕноныл. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндӕрхуызон у мӕ. Хойдӕр уыдис раздӕры ӕфтӕнон чи уыди, фӕлӕ стӕй ӕхсӕзтӕнонмӕ ракодтой. Мӕ Джон цъус цыдӕр йӕхи миниуджытӕ уыдис, кӕсытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цъус нӕ бынтон домӕнтӕ не ххӕст кодтой, фӕлӕ мын фадат кӕй фӕцис, ууыл сахуыр кӕнын, уымӕн машинӕйӕн кӕрон нӕ уыдис. Афтӕ райдыдтон ахуыр кӕнынмӕ. Джиголаты Софья. Гитарӕ дарддӕр ма исты музыкалон инструментыл цӕгъдыс? Нӕ, дӕр ницы музыкалон инструментыл росцӕгъгӕ ӕмӕ дӕр ницы музыкалон инструментыл дӕр фӕндыди раздӕр. Фӕлӕ ирон рӕстӕг куыд сӕ дыууӕ музыкалон инструмент фӕзынди, кӕсытыл мӕ тынг фӕнды мӕ сылвӕччегӕн бофӕлворджынӕн сохуыр кӕнын, уый у дыууадӕстӕнон фӕндыр мӕ долофӕндыр. Кӕд долофӕндырыл, уӕддӕр мӕнӕн ӕнцондӕр у, куыд афтӕ нӕ зӕгъджынӕн мӕ ӕмхуызон сты дыууӕ инструмент гитара ӕмӕ долофӕндыр, бынтон ӕндӕр мӕ ӕндӕр сты. Уӕддӕр мын йӕ структурӕмӕ гӕсгӕ долофӕндырыл ӕнцондӕр уыд дженис сахуыр кӕнын, фӕлӕ дуодӕстӕнон та бынтон ӕндӕр цыдӕр у. Мӕ тынг фӕнды уыцы дыууӕ инструментыл. Ӕвӕццӕгӕн мын куыд бӕллиц, афтӕ нӕ, уый мӕ мӕхи хъарумӕ аразгӕ у рӕстӕгӕй. Хъыгагӕн, адӕймагыл азтӕ куыд фылдӕр сӕ, афтӕ рӕстӕг бирӕ цъусдӕр и мӕ йӕхицӕн хъуамӕ сӕрмагондӕй снысан кӕна рӕстӕг, цӕмӕй Моя фӕнда уӕлӕмхас сорденши уӕлӕмхас дӕр сахуыр кӕн, уымӕн ӕй уӕлдай рӕстӕг хъӕуы. Мӕ мӕнӕ ирын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, омӕ стут мӕ уын ӕз дӕр журын, мӕнӕ херыны хеныры рӕстӕгӕй пайда кӕнут. Цӕмӕй ма уӕ кӕд исты фӕнды сорды, уӕ ахуырӕй дарддӕр сахуыр кӕнат, уӕд ӕй ма ауазут. Херыны йас рӕстӕг уын никуы уыджени сорды. Стӕй куыд сыстырот, уӕ професси куыд ӕвзарот, уымӕ гӕсгӕ уӕ сорды рӕстӕг, уӕ иннӕ уӕлӕмхас уарзон суарзот ул сӕмӕ архайат, уымӕн ын къаддӕрӕй-къаддӕр уыдженис рӕстӕг. Ӕмӕ мӕнӕ хасы рӕстӕг ын у сыгъзӕрин рӕстӕг. Тедеты Виктория, цы дӕ сразӕнгард кодта зарӕггӕнӕг суӕвын? Зарӕггӕнӕг никӕй разӕнгард кӕны. Цӕмӕй зарӕггӕнӕг суай, уый тыххӕй дӕ иу цыдӕриддӕр мӕ ницы разӕнгард кӕны, хъуамӕ зарын уарзай. Мӕ куы уарзай, уӕд уый дӕр фаг нӕу. Зарын бирӕ чидӕртӕ уарзы, фӕлӕ зарӕггӕнджытӕ не сты. Стӕй ӕз мӕхи зарӕггӕнӕг дӕр нӕ хонын, ӕз нӕ дӕн зарӕггӕнӕг. Зарӕггӕнӕг цӕмӕй мӕхи схонон, уый тыххӕй мын хъуамӕ уа диссаджы рзӕйдӕтгӕ, стӕй ма ноджы фыдӕбон кӕнынгӕйӕ дӕр вокалон мӕ вокалон домӕнтӕ хъуамӕ хуыздӕр уой. Ныртӕккӕ мын сты. Уый тыххӕй ӕз мӕхи хонын музыкант. Мӕ зарын та чысылӕй фӕстӕмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, журын куы базыдтон, мӕстӕй ма журынӕй дарддӕр цъус цыдӕртӕ куы базыдтон, уӕдӕй фӕстӕмӕ уарзын зарын, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕтты сӕхӕрыдоны дӕр гыццылӕй куы ссыдтӕн сабидомӕ, уӕддӕр уым дӕр зарыдтӕн, скъолайы дӕр зарыдтӕн. Мӕ уарзтон раст зарын, ома нотатӕм раст хауын, уый дӕ нӕма зарӕггӕнӕг нӕ аразы. Зарӕггӕнӕгӕн ис бирӕ йӕхи ӕндӕр профессионалон домӕнтӕ. Кӕсытӕ, кӕсытыл хъӕуы тынг кусын. Курдиат ӕрзӕйдӕтгӕ дӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджыдӕр ӕрзӕйдӕтгӕ у зарӕггӕнӕджы хъуымӕ дын дӕ хъӕлӕсы уаг ӕмбӕлон, ӕмбӕлон домӕнтӕм хиза, фӕлӕ йыл стӕй куыннӕ бакусай ӕмӕ йыл куыннӕ бафыдӕбон кӕнай бирӕ, уӕд дӕ зарӕггӕнӕг нӕ росӕвджын ис. Фӕлӕ мын ис иу мӕхицӕн ахӕм домӕн. Афтӕ дӕр ӕй нӕ зӕрдӕмӕ сарӕзтон, афтӕ у рагӕй фӕстӕмӕ. Цы зарын, уый зарын ӕппӕт зӕрдӕйӕ. Джиоты Алан. Ис дын авторон зарджытӕ? Ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис. Уый размӕ дӕр ӕй загътон, куыддӕр байдыдтон гитарӕ ахуыр кӕнын, афтӕ иумӕ фӕлвӕрдтон зарджытӕ фыссын дӕр. Ома зарджытӕ ныхӕстӕ нӕ, ӕз никуы архайдтон ныхӕстӕ рифмӕтыл иумӕ бӕттын дӕр никуы архайдтон, фӕлӕ музыкӕ мӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ фӕндыдис мӕ, цӕмӕй цыдӕр хорз ӕмзӕвгӕ куы федтон, уӕд цӕмӕй мӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыди, уый стӕй цӕмӕй музыкӕйыл сӕвӕрон ӕмӕ зарӕг суа. Афтӕ ис, ахӕм зарджытӕ ис. Джиоты Анна, зарӕг фысымӕ куы ӕрывналыс, уӕд цавӕр ӕнкъарӕнтӕ фӕхынцыс? Шутеймовӕй ӕмзӕвгӕмӕ гӕсгӕ вӕййы. Нӕмӕнгог нӕмӕ уарзондзинадыл куы фыссӕт, уӕд уыцы рӕстӕджы уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ дӕм уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ адӕймагмӕ хъуамӕ уой, мӕ уый нӕмӕнг хъуыддаг у. Уымӕн ӕмӕ хъуамӕ куыннӕ уарзай музыкӕ, куыннӕ уарзай шорт, куыннӕ уарзай ӕндӕр адӕймаг, куыннӕ уарзай дӕ алыварс чи сыввахс адӕм, уыдон уӕд цыдӕр аразын, цыдӕр амайын уӕд зын у, уӕд фылдӕр халгӕ кӕныс дӕ мидӕг куыннӕ уарзондзинад. Фӕлӕ зын зӕгъӕн у. Афтӕ дӕр зӕгъон, мӕ мын цыдӕр ӕнкъарӕнтӕ вӕййы. Фылдӕр вӕййы ахӕм ӕнкъарӕн, ӕмӕ мӕнӕ мӕ цыма азтӕккӕ цыдӕр цӕмӕйдӕр байзаг дӕ ӕмӕ устӕккӕ куыннӕ родӕттай, устӕккӕ куыннӕ ӕрбадай ӕмӕ йыл куыннӕ басархайай ӕмӕ музыкӕмӕ куыннӕ ракӕнай, уӕд уӕд дӕ бон нӕу. Уӕд ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ кӕнӕ фӕрынчын уой, кӕнӕ ахӕм ӕнкъарӕнтӕ вӕййынц. Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕнӕ цыдӕр фӕлӕ цыдӕрхуызон адӕймаг байзаг вӕййын байдауы йӕ мидӕг уыйас, мӕ мидӕг уыйас музыкӕ фӕзыны, мӕ хъуамӕ радӕттон ӕндӕр гӕнӕнджынӕй. Уыцы ӕнкъарӕнтӕ музыкалон едимӕ сты фылдӕр баст ӕнкъарӕнтӕ. Кокойты Альминӕ, фылдӕр цахӕм уацмыстӕ уарзыс ӕххӕст кӕнын? Ӕстӕккӕ фылдӕр уарзын зарыны бӕсты кӕсын. Чингуытӕ кӕсын, уацмыстӕ, ирон фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдтӕ, романтӕ, уыдон уарзын фылдӕр. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕстӕккӕ зарын уыйас тынг нал уарзын. Зарын. Кӕддӕрты куы бохъӕуы, фӕлӕ мӕнӕ раздӕр мӕ бон куыд уыди сахатгай бадын, мӕ уый куыд Эды хуызы уыдис уыцы хъуыддаг. Мӕнӕ сымах уӕ уроктыл куыд сбадут мӕ куыд архайут, мӕнӕн дӕр уый уыдис. Ӕрмӕст заргӕ нӕ кодтон, фӕлӕ мӕ цӕмӕй мӕ профессионалон гъӕд дӕр фӕхуыздӕр уа, гитарайыл дӕр. Стӕй мӕ мӕ фӕндыди зарын алкӕцы зарӕгыл дӕр хицӕнӕй кусын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ алкӕцы зарӕг дӕр дӕхи зарӕг куыннӕ уа, мӕхи зарӕг кӕсы, кӕсы зарджытӕ зарынмӕ мӕхи фыст не сты, уыдоныл дӕр кусын хъӕуы мӕн ӕмӕ уым дӕр цыдӕр ӕнкъарӕн, цыдӕр зӕрдӕйыуагджы бавӕрын хъӕуы. Ӕмӕ джы цӕмӕй йӕ чи йӕм хъуса, уый йӕ хуыздӕр бамбара. Фӕлӕ Ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ гыццыл сӕрды мидис ӕмӕ сӕрды философон миниуджытӕ кӕм кӕмӕй ахӕм зарджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Фӕлӕ кӕсын фылдӕр уарзын зарынӕй ныртӕккӕ. Мӕлдзыгаты Алинӕ. Дӕ уарзон фыссӕг чи у? Бирӕ сты мӕ уӕлдайдӕр сфӕлхатмӕ кӕнджынӕн ӕз куыд сӕнч, афтӕ фылдӕр байдыдтон аргъ кӕнын ирон литературӕйӕн. Кӕдчы раздӕр приоритетон уыдысты уырыссаг фысджытӕ ӕмӕ фӕсарӕйнаг фысджытӕ, уӕд ныртӕккӕ сты ирон фысджытӕ. Ирон фысджыты руаджы мын байгом ис бынтон ӕндӕр дуне. Бамбӕрстон ӕй, кӕд мӕм раздӕр афтӕ кастис, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг тынг къуындӕг у, нӕ йын гӕнӕн нӕ йын ахӕссӕнтӕ нӕй, нӕ йын азмӕлӕнтӕ, куыддӕр баст у йӕхи мидӕг, уӕддӕр ӕй бамбӕрстон ӕмӕ иронау дӕ миддуне, дӕ сӕрды уаг, дӕ ӕнкъарӕнтӕ родадджынӕ бирӕ хъӕздыгдӕр уырыссаг ӕвзагӕй, уырыссаг ӕвзагмӕ абаргӕйӕ. Ирон ӕвзагыл чидӕриддӕр хъӕздыгӕй мӕ ирон ӕвзагӕн йӕ цыдӕриддӕр фӕндыд иронау зӕгъын, йе нкъарӕнтӕ иууылдӕр чи радӕтта, йӕ уацмысы фӕрсы кӕнӕ йе мзӕвгӕйы фӕрсы, иууылдӕр мӕ уарзон сты. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕддӕр хицӕн хицӕн бынаты Гуысмӕстол ис сывӕрджы. Дзӕгъиаты Анна. Ӕввахс рӕстӕджы нӕ фӕнд кӕныс дӕхи концерт ауадзын? Хисӕрмагонд концерттӕн хъӕуы нӕуӕг репертуар. Цӕмӕй уа дӕ репертуар сног кӕнай. Мӕнӕн хъыгагӕн нӕма мӕ репертуары ногӕй ницы фӕзындис. Мӕджы кӕд фӕзындис, ома кӕд мӕхи зарджытӕ нӕ, фӕлӕ уӕддӕр нӕ ирон музыкайы автортӕ уыдон зарджытӕ дӕр кӕнон, уымӕн дӕр хъӕуы рӕстӕг, рдӕбон дӕр ӕй загътон, алкӕцы зарӕгӕн дӕр уӕлдай рӕстӕг хъӕуы, цӕмӕй йыл бакусай. Уӕд мын, хъыгагӕн, уыцы рӕстӕг нӕ, цӕмӕй хисӕрмагонд концерт ауазон. Стӕй фӕстагмӕ фылдӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ уарзын поэтикон изӕртӕ, тынгдӕр уарзын уозын концерттӕй. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ мӕхи сӕрмагонд концерттӕй уыцы поэтикон изӕр бирӕ пайдадӕр ӕрхӕсджын ис. Уымӕн ӕмӕ уыцы поэтикон изӕры руаджы базонджысты, чи сбаса уыцы поэтикон изӕрмӕ, уыдон базонджысты кӕцыдӕр ирон поэт кӕнӕ фыссӕгы тыххӕй бирӕ фылдӕр. Ӕрмӕст йӕ уацмыстӕй нӕ, фӕлӕ йӕ сордӕй. Поэтикон изӕры аразыс, журыс ӕрмӕст йӕ ӕмзӕвгӕтӕ кӕнӕ йын йӕ уацмыстӕй цыдӕр нӕ кӕсыс, фӕлӕ ма йын йӕ сорды тыххӕй журыс. Цымыдистӕ кӕны уыцы лӕгмӕ, хосы диссаджы поэтмӕ. Хохӕм хъуыды кӕсӕ ӕрцыдис мӕ хъусы диссаджы ныхӕстӕ кӕрӕдзийыл сбӕтта рифмӕ. Ӕввахс рӕстӕджы нӕ. Дарддӕр нӕ зон, сӕрдивы. Дарддӕр куыд уыджени мӕ нисты. Теджетӕ Диана, дӕ дарддӕр сфӕлдыстадон пълӕнттӕ цӕимӕ баст сты? Ӕвӕццӕгӕн мӕ куыстимӕ дӕр, фӕлӕ уый бынтон сфӕлдыстадмӕ нӕ хауы. Пълӕнттӕ сфӕлдыстадон пълӕнттӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ уыцы поэтикон, литературон изӕртӕ, музыкалон изӕртӕ. Афтӕ рацыдис, хъыгагӕн ӕмӕ махӕн нӕ адӕмӕн зонгӕ кӕнын хъӕуы нӕдӕр фӕсарӕйнаг музыкантты, фысджыты ӕмӕ поэтты. Фӕлӕ сын нӕхиуӕтты хъуамӕ зонгӕ кӕнӕм. Нӕхиуӕтты ничи зоны. Хъусгӕ сӕ фӕкодтой. Иуылдӕр ӕй адӕмӕн ӕй сӕ фылдӕр, зӕгъӕм, зонынч Дзуццаты Хаджи-Мурат у уыди поэт. Удгас куы уыдис, уӕдӕй чи уыдта, уыдонӕй поэтӕй зыдтой. Фӕлӕ хъусы бирӕ адӕмӕй. Кӕд фондз дӕр разындаид, сӕгӕй йын йе мзӕвгӕтӕ чи фарста, уӕддӕр диссаг у. Сӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕрмӕст хуымӕтӕгӕй зонгӕ кӕнын байдайа, мӕнӕ хай поэт у, мӕнӕ хай музыкант, мӕнӕ хай нывгӕнӕг у, фӕлӕ шы ныффыстой, уый куыддӕр ӕфтӕрысӕм ничи зонын байдайа. Уымӕн ӕмӕ сын ӕй рӕстӕджы ничи бацамыдта, ничи сын ӕй базонгӕ кодта ӕмӕ Афтӕ нӕ журын ӕз мӕхимӕ усы хӕс райстон, мӕ сын Хаджеты Таймуразы кӕнӕ кӕцыдӕр поэтты, музыкантты базонгӕ кӕнын. Фӕлӕ кӕй цымыдис кӕны, уыдон сӕмӕй, уыдонӕй сӕмӕй базоной. Ахӕм плантӕ, сфӕлдыстадон плантӕ ис. Чъелеты Лана, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй куыстай радиойы дӕр. Радзур ма нын, куыд у комкоммӕ эфиры куыст? Радиойы дӕр, телеуынынады дӕр. Ныртӕккӕ дӕр радиойы кусын, ӕрмӕст паддзахадон радиойы нӕ. Комкоммӕ эфиры йӕ фыццагыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын. Мӕ комкоммӕ эфир кӕддӕриддӕр зын кусӕн у, уымӕн ӕмӕ у цымыдисон дӕр у. Цымыдисон куыд у, афтӕ зындӕр афтӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ зоныс усы момент сырсӕвдженис. Гыццыл ӕнцондӕр вӕййы хиирхӕфсӕн алӕвӕрдтӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн. Зӕгъӕм, паддзахадон радио радио Ир-ФМ-ын уыдис хиирхӕфсӕн алӕвӕрдтӕ. Мӕ уым гыццыл исты ныхасӕй дӕр кӕнӕ сӕмӕй дӕр куы фӕкъуыхсы, уӕддӕр джы музыка сиу кӕнджынӕ. Фӕлӕ информацион куы вӕййы, зӕгъӕм, ныртӕккӕ шы куыст кӕнын, уым зындӕр у, уым куы фӕкъуыхса, уӕддӕр иу сахат дӕ комкоммӕ эфирмӕ уышы сахаты рӕстӕджы нишы фӕуджынӕ. Худын дӕм сӕуа, хснырсын дӕм сӕуа, хуыфын дӕм сӕуа, иуылдӕр сӕмч комкоммӕ эфиры. Уый уал ӕрмӕст эмоционалонӕй. Сте комкоммӕ эфиры, ӕрмӕст комкоммӕ эфиры дӕр нӕ радиойы дӕр, сте телеуынынады куыст дӕр. Иумиаг сисгӕйӕ амонӕгӕй куы кусай, дӕ професси амонӕг куы уӕд хъуамӕ сауыл журай, уый дын уа. Уый дын куыннӕ уа, уӕд дӕ бон у, уӕд шыдӕр сӕлдӕр та хафтӕ уӕлӕнгай зонгӕджы найвӕзджы кӕнӕ та дын тынг разындженис эфиры рӕстӕджы ӕмӕ хасы тема уӕлӕнгай зоныс дзӕбӕхӕй нӕ зоныс дӕ фарстыл дӕр зыны дӕ дӕ куыстыл дӕр зыны дӕ ныхасыл дӕр зыны сӕ журы суыл цымыдисон радиойы куыст цъус зындӕр уымӕн у, ӕмӕ дӕ фӕнды зӕгъыны, уый дӕ бон равдисын нӕу. Телеуынынады куыстӕй уӕлдай. Телеуынынады дӕ шы фӕнды зӕгъыны, уый ӕвдисгӕ дӕр ракӕнджынӕ, зӕгъгӕ дӕр ӕй кӕнджынӕ, мӕ де нкъарӕнтӕ дывӕрӕй ӕвдисыс. Зӕгъӕм, уыдис мын алӕвӕрдтӕ. Дорога ми предков хунди нӕ кӕмттыл зылдтӕн ӕмӕ сын сӕ рӕсугъддзинад вдыстон, нӕ? Фӕлӕ стӕй хохзӕн алӕвӕрд куыд рубрикӕйы хуызы сарӕзтон нӕхи стӕй радиойы дӕр. Радиойы бирӕ зындӕр уыди мӕн ӕмӕ радиойы лӕмбынӕг хъуыди лӕмбынӕгдӕрӕй хъуыди разурын, уым кӕрдӕг цъӕх у, телеуынынадӕй кӕд ӕвдисыс кӕрдӕг цъӕх у, уӕд ӕй радиойы та зӕгъгӕ уый тыххӕй мӕ дӕм уым хъусгӕ кӕнынц, уым дӕуӕнгӕ нӕ кӕнынц. Мӕ цыдӕриддӕр журыс, уыдон хъом афтӕ зӕгъа, ес ӕмӕ дӕм чи хъусы, уыдонӕй уыдонӕй базоной. Музыкалон алӕвӕрдтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цъус ӕнцондӕр у мӕн, мӕнӕн ӕнцондӕр, алкӕмӕн нӕй. Музыка чи уарзы, музыкайы мидӕг фӕлтӕрд чи у, уымӕн цъус ӕнцондӕр у, ис ын шы зӕгъа, кӕцыдӕр музыкалон уацмысы тыххӕй дӕр, композиторы тыххӕй дӕр, музыканты тыххӕй дӕр. Ӕмӕ уый фӕрсы афтӕ уый фӕрсы ӕнцондӕр кусӕн. Фӕлӕ иумиаг, иумиагӕй зӕгъӕм, радио дӕр, телеуынынад дӕр иуылдӕр уӕддӕр баст сты журналистикӕимӕ. Ӕмӕ журналист уӕвын у тынг зын професси, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ алцыдӕр зонай хорз, алы темӕйыл дӕр, уӕддӕр хъуамӕ йӕ Цыдӕр иумиаг тынджы хъуамӕ уа сӕстынгас, сӕстыздӕхт хъуамӕ уа, цӕмӕй зона экономикӕйы фарста дӕр, аивадон фарста дӕр, культурон фарста дӕр, политикон фарста дӕр, хъуамӕ сӕ зонай. Мӕ уый та уӕд дӕхиуыл бирӕ кусын хъӕуы. Куыдзеты Валерия, зарджытӕ ӕрмӕст ирон ӕвзагыл ӕххӕст кӕныс? О, ирон ӕвзагыл, ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл зарын, уымӕн ӕмӕ уыцы ӕвзаг уарзын. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ иннӕ ӕвзӕгтӕй уӕлдай хуыздӕр ӕнкъарын. Ӕмӕ мӕ бон у ме нкъарӕнтӕ устӕккӕ мӕ цы фӕнды радӕттын, уый хуыздӕр радӕтджынӕн. Уырыссаг зарджытӕ дӕр кӕнын афтӕ нӕ зӕгъджынӕн, фӕлӕ мӕ репертуары не сты. Уырыссаг зарджытӕ сты афтӕ мӕнӕ нӕхуыдтӕг ме мбӕлттимӕ кӕмдӕр куы фӕбодам, ӕмӕ уыдон дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, окӕнын. Фӕлӕ мӕ концертон программӕмӕ хаст не сӕнч. Фылдӕр сты ирон зарджытӕ. Алкӕцы ӕвзагӕн дӕр ис йӕхи музыкалон миниуӕг. Фӕхонынчӕй уырыссӕгтӕ музыка слов. Мӕнӕ мӕнгаг нӕу йӕ мидисы ӕмбарой, фӕлӕ уыцы ныхасы музыкӕйӕ хъуамӕ хсондзинад исай. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уой иронау зарын хофтӕ мӕ фӕнды, хофтӕ мын ӕнцондӕр у ӕмӕ хофтӕ уарзын мӕ уымӕн. Нӕ дӕ фӕндид ӕндӕр ӕвзӕгтыл азарын? Уый ӕрмӕст фӕндонӕй нӕу ӕндӕр ӕвзӕгтыл зарын. Хъуыддаг уый у, мӕ ӕвзагыл зарыс, кӕд кӕдӕй хорз нӕ зоныс уыцы зарӕг. Кӕдӕй не нкъарыс, ӕз мӕ хъуыдытӕ журын. Уӕд чынчон зорӕн нӕу. Фӕндгӕ та мӕ куыд нӕ кӕнид, фӕндит мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, англисагау дӕр озор. Мӕ кӕддӕр фӕлваргӕ дӕр кодтон, фӕлӕ бамбӕрстон, мӕ ӕз ӕвзаг ӕвзӕрӕй ӕнкъарын, нӕ джихотын мӕхи сӕрибар. Мӕ уый тыххӕй йӕ сныхасы дӕр, йӕ родӕттыны дӕр мын уыдон мӕхи сӕрмагонд сты, ӕвӕццӕгӕн проблемотӕ сты, фӕлӕ ӕз нӕ уарзын цыдӕр зарын, мӕхи зӕрдӕмӕ куыннӕ фӕцӕуа, уӕд. Фыццаджыдӕр хъуамӕ фӕцӕуа мӕхи зӕрдӕмӕ, мӕ мӕхуыдтӕг райсон хсонзинад. Стӕй дарддӕр ӕз мӕхуыдтӕг мӕхи зӕрдӕмӕ куыннӕ фӕцӕуа, смох зӕрдӕмӕ никуы фӕцӕудженис. Фӕндгӕ мӕ кӕнид, фӕлӕ уый тыххӕй хорз хъӕуы зонын ӕвзӕгтӕ мӕ уый тыххӕй ныртӕккӕ ӕз тынг фӕтӕхуды кӕнын ӕвзонг адӕммӕ кӕсытӕ сӕлдӕр ӕвзаг зонынч тыхджын хорз. Сӕ модӕлон ӕвзагы хуызӕн. Мӕнӕ в совершенстве кӕй фӕхонынч, уый мӕнӕ мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ ахуыр кӕнынч и сӕлдӕр ӕвзаг иумӕ. Мӕ сӕ бон у ӕмхуызонӕй журын куыд сӕ модӕлон ӕвзагыл, афтӕ иннӕ сӕлдӕр ӕвзагыл дӕр. Мӕ уыдон ус ӕвзӕгтӕ зонынч, Мӕ сыл сӕ бон дзорын дӕр у, сӕ бон фыссын дӕр у, сӕ бон журын дӕр у. Мӕ ахӕм адӕмӕн дунейы дуӕрттӕ, арӕнтӕ нӕ зӕххы цъорыл цыдӕриддӕр бӕстӕ гом вӕййынц. Нӕй дын усы проблемӕмӕ, мӕ нӕ уырдӕм осаумӕ, мсты чи тӕлмоскӕнӕг чи судженис. Взӕгтӕ зонын хъӕуы. Цӕмӕй сыл дзоргӕ дӕр кӕной, мӕ модӕ цӕмӕй фӕндгӕ дӕр кӕной, скӕсы взагыл дзорын. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъджынӕн, ӕмӕ мӕ усы нӕ уыдис ӕвзӕгтӕ базонын, фӕлӕ сӕ цӕмӕй ӕз англисаг ӕвзагыл мӕнӕ афтӕ цӕмӕй мӕ хъуыды бамбарын кӕнын, кӕд уыйас зонын, уӕддӕр уыйас нӕ зонын, мосау мӕ мӕхи сӕрибарӕй хатун. Сӕрибарӕй хатыны тыххӕй хъӕуы хорз зонын ӕвзаг. Мӕнӕ ирон ӕвзагыл куыд сӕрибарӕй журын, кӕнӕ уырыссаг ӕвзагыл куыд сӕрибарӕй журын, афтӕ ма ноджы иу шалдӕр ӕвзаг. Иу фондз ӕвзаг адӕймаг хъуамӕ зонид, цӕмӕй йын сӕрибарӕй уа ӕрмӕст Ирыстоны уырысмӕ сӕрын нӕ, фӕлӕ дунейы цы фӕнды. Цыфӕнды горӕты дӕр ӕмӕ цыфӕнды тӕппы дӕр. Уӕрӕсейаг ӕмӕ дунейы музыканттӕй дын иууыл ӕввахсдӕр кӕй сфӕлдыстад у? Ӕз нырыккон музыкантты ӕвӕццӕгӕн ӕвзӕрдӕр зонын, стӕй уыйас сты мӕ сыл ӕвӕццӕгӕн хӕсгӕ дӕр нӕ кӕнджӕн, гӕрн бирӕ сты, стӕй алы-малы хуызӕттӕ. Фӕсарӕйнаг группӕтӕ ӕрдӕбон сӕ мӕнӕ ранымадтон, уый Led Zeppelin, Pink Floyd, йӕ рӕстӕджы тынг Queen. Бирӕ музыканттӕй, кӕд популярон зарӕггӕнджытӕй журӕм, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн фӕсарӕнты фылдӕр сты, кӕй сфӕлдыстад сӕумӕ зӕрдӕмӕ. Уырыссаджы уыйас нӕй, исчи гӕнӕн и се хсӕн мӕн Николай Носков, Афтӕ сӕ дзӕбӕх зонгӕ дӕр нӕ кӕнын. Сӕвынч мӕ зӕрдӕмӕ Украинӕйы сы музыканттӕй тынг креативон сты, мӕ курдиатджын. Уый Океан Эльзы, Бумбокс. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы сӕмӕдӕр ӕмӕ куыд фӕстагмӕ музыкӕ зарӕгӕй кӕдӕмдӕр сӕфы. Бамбарын ӕй кӕнджынӕн сӕ мидӕги хабар. Ныртӕккӕ фылдӕр, ныртӕккӕ рэп уыцы стиль кӕсы, уыцы жанр кӕсы, музыкалон жанр, уый тынг спопулярон и мӕ моджы чи нӕ фӕзындис, е стӕхонӕн Моргенштерн дзӕбӕх сӕ нӕдӕр зонын, нӕдӕр сын кӕсын сӕ сфӕлдыстадмӕ, фӕлӕ куыд музыкалон уацмыс, афтӕ йӕ музыкалон мидис фесӕфти. Фылдӕр джи ритм гуыпп кӕны, уым цыдӕр биттӕ нӕ, биттӕ кӕсытӕ уыдон гуыпп кӕнынц мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ зарынц. Фӕлӕ музыкӕйы Ис йӕ иуыл ахсджиагдӕр хай у полифония, ома мелоди сӕмӕй у йӕ музыкалон уӕлтӕ сӕмӕй сты хӕуи полифония хуыйны. Полифония сӕфы баззадис маджы ритм. Гъеныр усы гуыпп-гуыпгӕнаг ритмыл Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ис сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхи табугӕнджытӕ ӕмӕ сӕ ӕз алкӕмӕн дӕр йӕхи хъуыддаг у, фӕлӕ мӕнӕн музыкӕйы нӕ мӕн хъуыддаг у, уӕддӕр полифонийаджы хъусон. Мӕнӕн битмӕ куы хъӕуид, уӕд ирон, кавказаг музыкӕйӕ фылдӕр ритм никуы и. Мӕ африкӕйаг музыкӕйӕ фылдӕр. Уыцы националон музыкӕты йӕ сӕйраг хайад у ритм. Фӕлӕ мӕнӕн музыкӕ сӕйраг у. Хъуымӕджы уа полифония. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ цыдӕриддӕр сӕрды фыст ӕрцыдысты музыкалон уацмыстӕ, уыдонӕн сӕ иуыл гениалонтӕ дӕр ӕмӕ сӕ иуыл шедевртӕ дӕр фыст ӕрцыдысты. Уымӕй уӕлдай ничиуал ничиуал нӕуӕгӕй нӕ рымысджени. Музыкалон дунейы дӕр цыфӕнды жанры дӕр рок уа, классикӕ уа, ӕви популярон жанр уа, Иуыл хуыздӕр уацмыстӕ мӕ иуыл хуыздӕр шедевртӕ фыст ӕрцыдысты. Мӕ фыст ӕрцыдысты ссӕдзӕм ӕнусы. Фӕстаг шедевр ма ӕрцыдис фыст ссӕдзӕм ӕнусы. Уымӕй фӕстӕмӕ иннӕтӕ сты, кӕнӕ сӕ дарддӕр сын кӕнынц сӕ фӕндаг, кӕнӕ та цыдӕр ног кӕд исты ӕрымысыдысты ӕддеусы полифония нал и, ӕмӕ джусы музыкалон уӕл нал и. Ис базадис ритм, гӕнӕн ерын Бродскийы эддӕр сӕ ӕмзӕвгӕтӕ ӕмӕ сӕ цыфӕнды битыл дӕр сывӕрой, фӕлӕ музыкалон уацмыс нал. Мӕнмӕ мӕ хъуыды у, никӕмӕн ӕй никӕмӕн ӕй хъарын тыххӕй. Левшунова София, Илы тынгдӕр цы хӕринаг уарзыс? Раздӕр кӕд уадиссаг тынг мӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссыдис ирон кухня, уӕд ӕй хӕрын цӕмӕндӕр гӕсгӕ байдыдтон уарзын. Нӕ уарзтон зыкка. Нӕ уарзтон уӕлибӕхтӕ, сыфтытӕй картофджын, къабускаджын афтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ урсагӕй цыдӕриддӕр арӕзт уыдис, мӕнӕ зыккайӕ, зыккатӕй та уыдон уазал састӕй сӕм кастӕн, фӕлӕ сын нӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн, куыд фӕстагмӕ, куыд зӕронд кӕнын, аргъ кӕнын сын байдыдтон ӕмӕ тынг ну, уарзын сӕ, мӕ куы бафтын, куы мын фӕвӕййы фадат, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕхуыдтӕг сӕ нӕ роппӕлджы нӕ аразын нӕ зонын. Ну, зыкка никуы сарӕзтон, уӕлибӕхтӕ уой, фӕлӕ зыкка никуы сарӕзтон. Мӕ афтӕ цыдӕриддӕр фыдызгъӕлӕй дӕр ис хӕринӕгтӕ, уыдон дӕр. Ну, нӕхи кухня райдыдтон уарзын. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй кусыс музыкалон скъолайы. Ахуыргӕнӕгӕй ӕнцон у кусын? Ахуыргӕнӕгӕй нӕдӕр музыкалон скъола, нӕдӕр хуымӕтӕг скъолайы ӕнцон никуы у кусын. Ахуыргӕнӕг раздӕр уыдис, ӕвӕццӕгӕн, кӕддӕр ахӕм рӕстӕгмӕ ахуыргӕнджытӕй алчи алкӕй бон нӕ уыдис. Ныртӕккӕ дӕр афтӕ у, ахуыргӕнӕгӕй алчи нӕ цӕуы кусынмӕ, нӕдӕр скъоламӕ, нӕдӕр музыкалон уагдонмӕ. Уым джы дыууӕ сӕйраг миниуӕг хъӕуы. Хъуамӕ цы амоныс сывӕллӕттӕн, уый хъуамӕ уарзай, ма ноджы кӕмӕн амоныс. Уый кӕд хӕрын алкӕй уарзгӕ нӕ кӕсын, уӕддӕр, уӕддӕр хъуамӕ алкӕсийӕн дӕр ӕмхуызонӕй дӕ цӕст уарза. Мӕ иумиагӕй сывӕллӕтты дӕр уарзын хъӕуы. Кӕйдӕр джы хъуамӕ уӕлдай мохисӕн кӕной. Мӕ уый ахуыргӕнӕгӕн хаттӕй-хатт вӕййы тынг зын, уымӕн ӕмӕ алкӕмӕн ӕмхуызон ахуырмӕ ӕмхуызон курдиат нӕй. Чидӕртӕ хуыздӕр ахуыр кӕнынц, ӕнцонтӕй дӕр ӕхсынц, программӕ сын амонынц, уый ӕнцонтӕй дӕр бамбарынц. Кӕмӕндӕр ӕй хъуамӕ тынг лӕмбынӕг бамбарын кӕнай, цӕмӕй йӕм уымӕ зынтӕй дӕр хъары, фӕлӕ ӕз цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕхицӕн райстон ахӕм принцип, ӕмӕ мын иуыл зындӕр амонӕн кӕмӕн вӕййы, уыдонмӕ мӕ тыхтӕ тынгдӕр раттын, ӕмӕ мӕ ахӕм фӕзыны мӕм ахӕм фӕнд, ӕмӕ кӕд иттӕг хорз цӕгъдын нӕ, уӕддӕр цӕмӕй музыкӕ дарддӕр уарза. Музыкант гӕнӕн има росӕуа, нӕджы росӕуджени йӕ фылдӕр хатт. Фӕлӕ мӕ иуыл сӕйрагдӕр хӕс у, цӕмӕй сын музыкӕ бауарзын кӕнон. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕмбалдзинад цы у? Ӕмбалдзинадӕн хаттӕй-хатт стырдӕр нысаниуӕг и дӕ хӕдзары бинонтӕй кӕнӕ хӕстӕджытӕй. Уый тыххӕй ӕмӕ дӕ хӕдзары бинонты кӕд нӕ равзӕрстай, нӕдӕр мад мӕ фыды ничи взары сыхуызӕн хъума, нӕдӕр хо мӕ ӕфсымӕры, нӕдӕр сывӕллӕтты ничи равзӕрста, йӕхицӕн нӕма ничи проект ничи сарӕзта, мӕнӕ нынныв кодта, мӕнӕ арвыста, уым Хуыцаумӕ кӕсӕй дӕтгӕ у, мӕнӕ мӕ цъӕхсӕст хъӕуы, мӕнӕ мӕ бурхил хъӕуы, кӕнӕ мӕ хофтӕ хъӕуы, кӕнӕ мӕ уфтӕ хъӕуы. Нӕ сӕ равзарӕм. Хуыцау ӕрдз нын срадты, уыдоныл хъӕсӕм. Уымӕн ӕмӕ уым хъазынч ӕндӕр миниуджытӕ, ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ. Мӕ уыдон фактмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уарзӕм нӕ хӕстӕджыты. Уымӕн ӕмӕ сты нӕ хӕстӕджытӕ иу тугӕй, иу ныййарӕгӕй мӕ уым бирӕ ӕндӕр хӕстӕгдзинӕдтӕ. Уӕд ӕмбӕлтты дӕр нофтӕ нӕ зӕгъджӕмӕ сӕвзоргӕ кӕнӕм. Фӕлӕ ӕмбӕлттӕ нӕ сорды фӕзынынч бирӕ арфдӕр ӕнкъарӕнты ӕмӕ хъуыдыйы фӕрсы. Уымӕн ӕмӕ уый у дӕуӕн бынтон ӕцӕгӕлон адӕймаг. Мӕ джысы дӕр кӕддӕр фембӕлдыстут. Уӕ фыццаг фембӕлд кӕддӕр уыдис. Мӕ хеуӕддӕр дӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр куы нӕ фӕцӕуа, уӕд бынтон сӕрибарӕй дӕхи мидӕг гӕнӕн и мӕ зӕгъай, Уымӕн мӕнӕ хӕрзбон нӕ фӕндӕгтӕ хорз саламӕй дарддӕр кӕрӕдзийӕн ницы дарӕм. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ус адӕм уӕ цыдӕр хъуыды хъуыдытӕ мӕ цыдӕр ӕнкъарӕнтӕ уын уыдысты тынг ӕмхуызон. Мӕ кӕд ӕмхуызон не сты, уӕддӕр, уӕддӕр дӕм цымыдисон фӕкастис усы. адӕймагы хъуыды. Кӕд йемӕ сӕлдӕр разы нӕ дӕ, уӕддӕр ӕй зоныс, ӕмӕ афтӕ цымыдисонӕй журы, ӕмӕ дын ӕй ӕмӕ йыл кӕд разы нӕ кӕныс, уӕддӕр, уӕддӕр ын ӕй исыс уыцы хъуыды. Зоныс ӕй, дел никуы сразуджынӕ, фӕлӕ уый афтӕ хъуыды кӕны. Мӕ йӕм кӕсыс, мӕ йын аргъуц кӕныс, фӕлӕ хъуамӕ бирӕ росауой сорды, цӕмӕй ӕмбалӕн аргъ кӕнын базоной. Мах мӕнӕ афтӕ кӕсын байдау, мӕнӕ скъолайы дӕр, стӕй ӕвзонгӕй дӕр мӕнӕ уый ой мӕ мын нчон у, ой мӕ мын дзӕбӕх у, мӕ уый куыд дзӕбӕх у. Ӕмбалдзинадӕн дӕр аргъ кӕнын хъӕуы, стӕй ма иуыл сӕйрагдӕр фылдӕр домӕнтӕ дын хъуамӕ дӕхимӕ уа, де мбалмӕ нӕ, фӕлӕ дӕхимӕ. Ды бӕззыс ӕмбалӕн. Мӕ фыццаг уал, фыццаджы фыццаг уал нӕма дӕхӕдӕг хъуамӕ баззайӕм ӕмбалӕн, цӕмӕй дын дӕ алыварс хорз ӕмбӕлттӕ уа. Сӕрибар рӕстӕг дын куы вӕййы, уӕд ӕй куыд уарзыс ӕрвитын? Мӕ иннӕ сорт гӕр активон у, гӕр бирӕ рӕтты активон архайд кӕнын. Нӕ уарзгӕ кӕнын, афтӕ ӕрвитын, фӕлӕ мын нӕ рауайы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр хатт нӕ рауайы. Фӕлӕ Сӕмӕдӕр гӕсгӕ райдыдтон уарзын нишы аразын. Раздӕр мӕм афтӕ кастис, мӕ стыр фыдракӕнд уый гӕнӕн куыд и, мӕ мӕнӕ сӕрды нишы. Нӕ, уымӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи рӕстӕг ӕрсӕмбӕлдо нишы аразынӕн дӕр аргъ кӕнын хъӕуы. Дӕ царды иуыл стырдӕр ӕнтыстыл цы нымайыс? Нӕма мын сӕрды нишы стыр ӕнтыстытӕй бынтондӕр. Фӕлӕ мӕ фӕндид, Цӕмӕй мӕ иуыл стырдӕр ӕнтыст, мӕ боны ма иуыл стырдӕр ӕнтысты мӕ фырт хорз адӕймаг. Афтӕ нӕ, ӕмӕ мӕнӕ цыдӕр бӕрнон бынӕттӕ нӕ, фӕлӕ хорз адӕймаг кӕд мӕ фыртӕй рацӕуа, уӕд Хауи Евгений мӕ иуыл стырдӕр ӕнтыст сорды мидӕг. Иннӕтӕ не сты. Сорды сыдӕй уыдон иуылдӕр дӕ бон у гениалон музыкант уой, дӕ бон у гениалон нывгӕнӕг уой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иумиагӕджы ӕхсӕнадӕн, эпохӕйӕн, культурӕйӕн, бӕстӕйӕн пайда хӕссыс, фӕлӕ кӕд дӕ сывӕллонӕн дӕ бон не ссис, уымӕй хорз адӕймаг саразын, уӕд дӕ куыд адӕймаг, афтӕ дӕ нымӕг кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ сорд адӕймагӕн йӕ иуыл стырдӕр ӕнтыст у йӕхуыдтӕг сысорста. Дӕхи сӕсыросыд имӕджы дӕ бон сысти саразын. Уымӕн уый курдиатӕй нӕу. Кӕд ныв кӕнын, зарын, сӕгъдын, хъазын, уыдон курдиатӕй сты. Мӕ уый дӕхи саразгӕ нӕу. Ӕрдынӕй радта уыцы курдиатмӕ джы пайда кӕныс. Уӕд хасы адӕймаг та дӕуӕй рацыди. Хъомыл ӕй кӕныс, мӕ джы нывӕрдтай, сомбон сомбонджы сыджы нывӕрдтай, гъе ныр уый дын сомбон у Дженис, уый дын сомбон фенын кӕн Джени. Кӕдджы цъус нывӕрдтай, цъус ротджыни, бирӕджы нывӕрдтай, бирӕ ротджыни, фӕлӕ иуыл сӕйраджы дӕр ын сывӕллонӕн хъуымӕ ма бахъыгдарыс ӕмӕ йӕ сордвӕндаг равзара йӕхуыдтӕг. Афтӕ нӕ мӕ цы хъуыды кӕнын, мӕн фӕндид ма мын чи зоны гениалон инженер кӕнӕ мын исты нӕ зонын, цыдӕр уа, уый мӕн фӕнды. Фӕлӕ хъуымӕ йӕхи йӕхицӕн нын уыйас хъомылдзинад хъуамӕ радтай, цӕмӕй йӕ бон уа равзарын сӕрд йӕ цы фӕнды, уый, ӕмӕ цӕмӕй дарддӕр йӕ бон суа уыцы сӕрдыл архайын. Ӕмӕ йӕ цыдӕр моменты ныййарджытӕн сӕ хӕс вӕййы ӕххуыс кӕнын нӕ, фӕлӕ ма хъыгдарын. Мӕ уый иуыл зындӕр у ныййарӕгӕн саразын, уымӕн ӕмӕ нӕ фӕнды цӕмӕй алцыдӕр контроль кӕна, мӕнӕ уырдӕм ма хъуамӕ алцыдӕр ын хъуамӕ уым уа, макуы фӕтыхса. Цыдӕр моменты сывӕллоны хъӕуы ма хъыгдарын. Мӕ уый иуыл зындӕр у миниуӕг у. Кӕддӕр сымах дӕр куы сыстырат ӕмӕ уын уӕхи сывӕллӕттӕ куы фӕзынадӕй бамбардзыстут, ныййарӕгӕн иууыл зындӕр у, хъомылгӕнӕгӕн фыд у, мад у, нӕ уӕлдай у, зындӕр у сывӕллоны аразын. Мӕ схъомыл кӕнын сӕрмагонд гоймаг. Афтӕ нӕй, мӕ мӕнӕ мӕн куыд фӕнды, дӕхи сраст кӕн, дӕхи бод мӕнӕ ӕз куыд зӕгъын, афтӕ, фӕлӕ йӕхуыдтӕг сӕрмагонд гоймаг куы сӕрибар. Ӕви у иууыл зындӕр саразын сорд, иууыл зындӕр хӕс. Зӕгъӕм, музыкант не сдӕ, уӕд цы професси равзӕрстаис? Гыццылӕй ма мӕ ноджы фӕндыди театралон фӕндаг дӕр равзарын. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, кӕд актрисӕ нӕ, уӕд режиссерӕй тынгдӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ мӕ кары куы бацыдаин, уӕд режиссура равзӕрстаин. Фӕлӕ сӕ усы бӕллицтӕ сыххӕст кодтон, стӕй гыццыл телеуынынады дӕр куы куыстон, радиойы дӕр куы куыстон. Уымӕн ӕмӕ алӕвӕрд куы сӕттӕ кӕнынц, чи кӕмдӕр гыццыл режиссер дӕр дӕ, нывгӕнӕг дӕр дӕ. Бирӕ функцитӕ ӕххӕст кӕныс. Нӕ йӕ зонын. Афтӕ музыкант дӕр ӕз нӕ равзӕрстон. Йӕхуыдтӕг мӕ равзӕрста уыцы професси. Зӕгъгӕ, ӕз никуы ахъуыды кодтон, ӕмӕ мӕнӕ музыкант уыдзынӕн. Хорз мын уадис зарын кӕнӕ сӕгъдын, уый ӕндӕр хъуыддаг у, фӕлӕ профессийыл мӕхуыдтӕг нӕ равзӕрстон, йӕхуыдтӕг мӕ равзӕрста. Уымӕ гӕсгӕ нӕ зонын. Чи зоны, рӕсугъдӕй хорз кӕрзынгӕнӕг мӕ уый дӕр уыдаид диссаджы, уымӕн ӕмӕ гӕнӕн уымӕй фылдӕр пайда ӕрхастаин. Мӕ кӕрзын, мӕ къӕбӕрӕй, мӕ къухы ӕрмӕрзтӕй бирӕ адӕмы бафсӕстаин. Куыд ӕй зонӕм, ды уарзыс балцы цӕуын дӕр. Республикӕйӕн ӕддӕмӕ дӕ цы горӕтмӕ фӕндид ацӕуын? Дунейы уыйас горӕттӕй ӕмӕ ӕрмӕст хорз мӕ бӕсты цъор ӕрмӕст Цхинвал нӕй, уӕд сорт гыццыл къуындӕгдӕр мӕ мӕгуырдӕр уаид. Дуне горӕттӕм больше ошӕуин. Мӕнӕ ӕппӕтдунеон больше кӕй схонут, ахӕм ошӕуин, ахӕм фадат мын куы уаид. Цӕмӕй фенон алы ӕндӕр мӕ ӕндӕр культурӕтӕ, ӕндӕр мӕ ӕндӕр адӕм куыд сӕрынч, цӕмӕй хицӕн кӕнӕм, цы нӕ иу кӕны. Афтӕ нӕ зӕгъджынӕн мӕ нӕ горӕтӕй никуы уыдтӕн. Уыдтӕн кӕмдӕрты, федтон, фӕлӕ ма ноджы тынгдӕр ошӕуин, уый тыххӕй мӕ сос тынгдӕр зонгӕ кӕныс асы планетӕ Зӕххыл шы адӕмыхатт сӕрын, шы горӕттӕй, шы бӕстӕтӕ уоц адӕймаг йӕ миддуне дӕр хъӕзныгдӕр кӕны, стӕй йӕхицӕн йӕ мидӕггагон арӕнтӕ дӕр уӕрӕхдӕр кӕнынч мӕ дӕ хъуыды кӕнынадыл дӕр ндавы, дӕ сӕрдахастыл дӕр ндавы, афтӕ дӕм нӕ кӕсынч мӕ мӕнӕ мохыстӕм тынг тъиптӕ ӕндӕрджы ничи мӕнӕ мох йеддӕмӕ нӕ дунейы уыйас адӕм исы мӕ ахӕм алыхуызон сты мӕ ӕмӕ иу йӕ цымыдисон мӕ йӕ цымыдисаг дӕр уый мидӕг и. Тынг бирӕ горӕттӕй кӕсы, ой, ӕрмӕст горӕттӕ нӕй, тынг бирӕ бӕстӕтӕ, сакъадахтӕ, ӕрдӕг сакъадахтӕ, бирӕ кӕдӕмдӕр ссӕуин. Дӕ балцтӕй ма нын исты хъӕлдзӕг цау ӕрымыс. Балцтӕ сӕ фылдӕр хай иуылдӕр хъӕлдзӕг вӕййынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ кӕмдӕр уӕлдай хъӕлдзӕгдӕр вӕййынц, афтӕ виппайдгӕ не рхъуыды кӕнджы, ӕрмӕст астӕккӕ иу цыдӕр мӕ сӕры фӕси уыдыстӕм. Урстуалгомы ис ахӕм хъӕу Ходз хуыйны. Ӕмӕ уырдӕм ма балцы. Уырдыгӕй хъуымӕсыдаиккам Хъелы пълотъомӕ. Йе содмӕ нӕй, фӕлӕ пълотъомӕ. Ӕмӕ цӕугӕ дӕр акодтам, фӕстӕмӕ дӕр ыздӕхтыстӕм, ӕмӕ нын уым кӕм лагерь кӕм сарӕзтам, уым ӕхсӕв рымысыдыстӕм, зӕгъгӕ, Орты форсмӕ нӕ нӕ фӕллоды суагътам, кӕрзын акъӕбӕр кодтам. Мӕсти, зӕгъгӕ, ерын тасӕгъдӕммӕджы уыдис, гитара дӕр алы болшы дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вӕййы. Мӕ зарӕм, зарӕм мӕ мӕ репертуары ис иу зарӕг, кӕсы хуыйны Къӕвда. Ӕмӕ ну нӕ зонын, ерын куыдӕй зӕгъон, борӕй офтау, чи зоны, нӕ бор у, фӕлӕ цыдӕр алӕмӕттаг нысаниуӕг нимӕ куыддӕр азон, афтӕ къӕвда руары. Мӕ фӕзӕгъ, мӕнӕ сом фӕстӕмӕ сӕуын хъӕуы цыдӕр рукъы онг нӕм ӕви нӕм кӕсыдӕр кӕйдӕр кӕсыдӕр визгъубиры онг нӕм хъуамӕ ӕрбацыдаид машинӕ, цӕмӕй мӕ уырдӕм къахӕй сӕугӕ уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ фӕзӕхсын чуйдом мозор. Охсӕвдон кӕвдорорджи мӕ дун сомзын шӕвӕну джени кӕнӕ Рдӕгӕхсӕв июнмӕ хиуыл фӕхӕсыдтӕн, фӕлӕ мын ӕстӕй ӕддӕр чидӕр озорын кодта мӕ Халӕ сӕ нишы уыджен, ир мӕ не руордер мошы, ошофу мошы. Мӕ ошыдыстӕм, схуысыдыстӕм, ӕхсӕв райдыдта тӕркъӕвда тынг. Мӕ нӕ арвгуыбар-гуыбур кӕны, мӕ ӕхсӕв райхъуылдӕн къӕвдайы уынӕрмӕ, мӕ хъуыды кӕнын, ӕз райсом куы сыстон, модон омарджысты. Мӕ райсом раджы хъусын, куыддӕр къӕвда ӕртӕхтӕ ма кӕны, уӕддӕр уарыди, йӕ уарын нӕ фӕуагъта, фӕлӕ уӕддӕр йӕ фӕкъаддӕримӕ. Райсом фыццаг фыццаг чидӕртӕ пъалаткӕтӕ рабырыдысты мӕ дардӕй хъусын, кӕми кӕ, ракӕнут ма, ракӕнут ма, кӕми мӕ все амарджысты мӕ хирын. Мӕ мын тынг фӕуайзӕфтӕ кодтой, тынг фӕбустӕ кодтой, фӕлӕ ма нӕм стӕй не хсӕн уыдис иу адӕймаг кӕсы, ӕз дам састӕгга сурджынӕн, мӕ уый дӕр дӕр алӕмӕттаг еттӕ сарӕзта, мӕ дам, в общем, все, мӕ сӕ еттӕ мигътӕ атардта. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ усы зарӕг мын нӕ уозын байдавынч. Мӕ сӕ уымӕй тӕрсын кӕнын байдавынц. Мӕхи дзӕбӕх дарут мдройа зарджы, мӕ токӕв дарорджы. Мӕ нӕдӕр болшо сӕвджыстут, нӕдӕр фыдӕбойнаг фӕуджыстут. Дӕ бон цы нӕу ныббарын адӕймагӕн? Ибон ма мӕм ӕй уыцы фарст радиойы дӕр радтой. Раздӕр бирӕ цыдӕртӕ. Ӕвзонгӕй адӕймаг бирӕ цыдӕртӕ нӕ бары. Фӕлӕ куыд стыр кӕныс мӕ сорды куыд фӕлтӕрыс, уымӕ гӕсгӕ сӕ нымӕц бирӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны, дӕ бон цы нӕу ныппарын, уый. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ алкӕцы рӕдыдӕн дӕр зоныс сӕмӕ цы уавӕрты гӕнӕн дӕхи мидӕг ын агурыс аххосӕгтӕ, сӕмӕ афтӕ рацыди. Куыд факт афтӕ нӕ уыныс, фӕлӕ йын анализ кӕныс ӕмӕ афтӕ бакодта нӕ мӕджы кӕмдӕр, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджы дӕхи аххосӕгтӕ дӕр уыныс. Уымӕн ӕмӕ ды куыд стыр кӕныс, мӕхи сӕзурынц. Азтӕ дыл куыд сӕуы, мӕ сорды куыд фӕлтӕрыс, уымӕй дӕ домӕнтӕ фылдӕр кӕмӕдӕр не сты, фӕлӕ дӕхирдӕм сты. Дӕхимӕ тынгдӕр кӕсыс, мӕ аххосӕгтӕ агурыс дӕхи мидӕг. Мӕ уымӕ гӕсгӕ дӕ разы исчи куы фӕрӕдийӕд, фыццагдӕр мӕхи мидӕг агурын аххосаг ӕз нӕ сарӕзтон. Фӕлӕ мын уӕддӕр ныртӕккӕ дӕр ис иу миниуӕг кӕсы мын зынбарӕн у. Гӕнӕн и ныппарунӕй, фӕлӕ мын зынтӕй дӕр росӕуджен ис. Мӕн афтӕ уӕлӕхохӕй куы кӕсай сордмӕ, уӕд афтӕ уазалзӕрдӕ уырыссагау равнодушие кӕй кӕсы хуыйны ӕви? Мӕнмӕ уымӕй фыдрокӕнддӕр никӕсы кӕсы, никӕсы рӕдыд адӕймагырдӕм кӕсы вӕййы. Йӕ бон у фӕлтау дӕ адӕймаг ма уарзӕд, нӕ уынон у фӕлтау дӕ тынг уарзӕд кӕнӕ дӕм фӕлтау, фӕлӕ ӕз мӕхирдӕм хъуыддаг адӕймагырдӕм нӕу, цыдӕр ситуацийӕ куы фенай, Мӕджы дӕхи ку аиуварс кӕной, зӕгъгӕ, ай мӕнмӕ нӕ хауы. Ашы сӕрды цъус дӕр ис, нӕ нӕм нӕ хауы. Уый тыххӕй мӕ ашы сӕрды иу дӕр у нӕхи къухтӕй аразгӕ. Нӕхуыдтӕг аразӕм, йӕ нӕхуыдтӕг куыд аразӕм, афтӕ у. Ӕвзӕр у. Стӕй ӕвзӕр аразӕм. Мӕ кӕд хорз уӕд та хорз аразӕм. Мӕ усы хъуыды нӕм гыццылӕй фӕстӕмӕ куы фӕзына, Арӕх нын зӕгъын байдайынц нӕ хистӕртӕй дӕр айхъусӕм, гыццылӕй фӕстӕмӕ дӕр. Мӕнӕ амонд ӕфтауди, мӕ амонд адӕймагмӕ сыкӕсы, амонд ӕфтау, амонд ӕфтау. Дыууӕ сыдӕры махӕй аразгӕ не сты сӕрды, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ӕрмӕстдӕр дыууӕ сыдӕры. Кӕд райгуырӕм, мӕ кӕд амӕлӕм. Иннӕтӕ алцыдӕр, алцӕй мидӕг дӕр нын вӕййын байдауы нӕхи къухӕй аразгӕ сты. Алцӕй мидӕг дӕр дын ис равзарӕн. Къуыммӕ дӕ куы ботӕруй, уӕддӕр дын уӕлӕмӕ дӕр уӕддӕр дын уӕлӕмӕ сбырӕн ис, уым дӕр дын ис ровзорӕн сысорозӕуи. Мӕ сорды афтӕ никуы вӕййы, мӕ кӕд нӕ ровзӕрстай, уӕд тоджы йӕхи аххосӕгтӕй, фӕлӕ дын джы уыдис дыууӕ ӕвзӕрст дын джы уӕддӕр уыдис сорды мидӕг. Мӕ уый тыххӕй цъус цыдӕртӕ нӕ ныппорджынӕн. Уый Алцыдӕр борын, фӕлӕ усы хъуыддаг зынтӕй дӕр. Критикӕмӕ цы цӕстӕнгасӕй кӕсыс? Критикӕмӕ сӕстынгосӕй хӕцын нӕ хъӕуы. Цыдӕр рӕстӕджы периоды дӕ сорд йӕ хъуымӕ агургӕ кӕнай. Уый тыххӕй мӕ уый нӕмӕнг хъуыддаг у. Критикӕ. Ӕз сӕ критикӕ куы кӕнын. Цъыф калын, уый критикӕ. Цъыф калын критикӕ никуы дӕр сыдис нымад, мӕм никуы дӕр сӕвджени нымад, фӕлӕ критикӕ хъуамӕ кӕной агургӕ. Дӕ фыццаг къахдзӕфтӕ куы саразай, сӕм фӕнды дӕр сфӕлдыстадон къабаз уа ӕви ахуырадон къабазы, фӕнды къабазы фыццаг къахдзӕфтӕ куы саразай, мӕ дын гыццыл фыццаг ӕнтыст куы фӕзына, уӕд уый фӕстӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ райдайай агурын критикӕ. Уый ӕнӕмӕнг хъуыддаг у, цӕмӕй дын цӕмӕй рӕзай, кӕннод нисӕй тыххӕй, нисӕй мидӕг нал райрӕзджынӕ. Мӕнӕ хеуӕд шы сарызтай, уымӕй фылдӕр ницыуал сараздзынӕ. Бирӕтӕ хъыгагӕн сӕ райрӕзт тӕуыл банчайы. Мӕнӕ сыдӕр сарызта фыццаг ӕхсӕвтӕ сарызта, исын сыдӕр ӕнтыст, сте у гений, Мӕ уымӕй хуыздӕр ничи ницы зоны, мӕ никӕмӕ хъусы. Нӕдӕр профессионалмӕ, нӕдӕр никӕмӕ хъусы, уый зӕй хуыздӕр зонын, мӕнӕн мӕ хӕусы, хӕусы къӕпхӕныл сӕ райрӕзт рлӕууы ӕмӕ дарддӕр нал рӕзын байдайынц. Ӕз адӕймагы ведӕй нӕ журын асӕй. Рӕзгӕ скӕнынц, гӕнӕн имӕ метрӕй дӕр ахиза, дыууӕ метрӕй дӕр ахиза, фӕлӕ йӕ мидӕггагон адӕймаг нал сырӕзджени. Мидӕгӕй кӕсы адӕймаг дӕ, мӕнӕ адӕймаг дӕ шы кӕны, уый азӕй-азмӕ ды куыд стыр кӕныс, мӕ дыл азтӕ куыд сӕфтӕ, хъуымӕ стырӕй-стырдӕр кӕна, мӕ дӕ мидӕг рӕза. Гыццыл дын куы кӕна, уӕд форстотӕ хъуымӕ фӕзына. Уӕ бинонтӕй ма исчи у музыкант? Мӕ нӕдӕр мӕ фӕндит мӕ уо. Нӕ, мӕ ниттӕмӕ ничи. Нӕ моджы афтӕ итхъом чи у, уыдонӕй ничи. Мӕ хойы сывӕллӕтты сывӕллӕттӕ рӕзынч мӕ уыдон фенӕм. Уыдонӕй сросӕвджени, фӕлӕ мӕ лӕппу, кӕд мӕ мӕ лӕппуйӕ фӕрсыс, уӕд мӕ лӕппу музыкант нӕу. Кӕддӕр мын загъта, зӕгъгӕ, сахуыр-ма ма кӕн, уӕд мӕ нӕ равдӕлдис, те куыддӕр афтӕ рацыди мӕ дӕхи сывӕллоны зын ахуыр кӕнын. Стӕй йӕм усы нал дӕр уыдис усы фӕнд. Мӕм куы фӕзына, уӕд та зонын, мӕ йӕхуыдтӕг ӕй сахуыр кӕнджыни нӕ мӕнӕй дӕр. Социалон хызӕгтӕм цы цӕстӕй кӕсыс ӕмӕ цӕй искуы спайда кӕныс? Алчидӕр нӕ пайда кӕны ныртӕккӕ удгас адӕм иуылдӕр социалон хызӕгты бадынц нӕ сӕ фылдӕр хай. Афтӕ нӕ зӕгъджынӕн мӕ сӕм ӕрмӕст ӕппӕрццаг миниуджытӕ зонын кӕнӕ ӕрмӕст ӕвӕрццаг нӕ. Ныхмӕвӕрд сӕстынгас мын и, уымӕн ӕмӕ социалон хызӕгтӕ иуӕй хорз сты, куыд ын ахӕм ӕмбӕлттӕ, кӕстытӕ кӕмдӕр дард сӕрынч, семӕ иузинад, семӕ бастдзинад, цӕмӕй дын уа, уый тыххӕй уый тыххӕй дӕр нӕмӕг хъуыддаг сты. Стӕй ма дын ноджы ног ӕмбӕлттӕ дӕр дӕ сӕрды фӕзына, кӕстӕр никуы федтай сӕрды, фӕлӕ фӕзындысты сӕмӕ дӕр сыдӕр иттӕм гӕсгӕ. Хъуыдымӕ гӕсгӕ, цыдӕр сӕстынгосмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн, фӕстаг рӕстӕджы социалон хызӕгты адӕймагӕн йӕ иууыл хуыздӕр миниуджытӕ нӕ разынынц. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ӕмӕ джы афтӕ активондӕр нал дӕн. Раздӕр уӕддӕр активондӕр уыдтӕн, раздӕр мӕ фӕндыди дӕр цыдӕр цыдӕр фыстаин, Цыдӕр ныв дӕр баппӕрстаин, мӕ болсты нывтӕ-иу баппӕрстон, мӕ йын ӕхсызгон уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы мӕ фарстой, кӕм ысты, ам чи нӕ сӕры, ахӕм ӕмбӕлттӕ мын чи уыдис, уыдон мӕ куы фарстой, мӕ сын ӕй куы разырдтон, мӕнӕн ӕм ахӕм. Иу хатт иу адӕймаг сӕвгӕ дӕр ӕркодта мӕ нывтӕм гӕсгӕ, къозы сады нывтӕ баппӕрстон, мӕ йӕ басымыдис, куы асы диссаджы, асы рӕсугъд бынӕттӕм кӕм мын ӕй разырдтон. Мӕстӕй виппайдгӕ нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн иу дыууӕ-ӕртӕ азы фӕстӕ йӕ бон ссис ссӕуын мӕ фенын, йӕхи дыууӕ састӕй мӕхи мӕхӕдӕг акодтон, мӕ федта, фӕбузныгтӕ мын кодта. Афтӕ уыцы контексты социалон хызӕгтӕ сты хорз, фӕлӕ джы иннӕ миниуджытӕ кӕй рабӕрӕг вӕййынц, Дӕ зӕрдыл иуыл тынгдӕр цы цӕуы дӕ цардӕй? Бирӕ цъус нӕ сӕры мӕ бирӕ сты. Сте загътон ӕрдӕбон дӕр активон сорд мын ис мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, саутӕ уыдон дӕр бирӕ сты. Алыхуызӕттӕ дӕр исчи хъыгдзинады хабӕрттӕ исчи шинжинады хабӕрттӕ, фӕлӕ мын ӕгӕр мӕхион сты мӕ сӕ мӕ бон нӕу зӕгъын. Фыццаг хатт сценӕмӕ куы рахызтӕ, уый ма хъуыды кӕныс, ӕмӕ дын цы ӕнкъарӕнтӕ уыд? Сценӕмӕ рӕгмӕ дӕр рахызтӕн. Уый размӕ фысгӕ дӕр раздӕр кодтон, афтӕ заргӕ дӕр мӕ кусгӕ дӕр уыцы хахыл фылдӕр кодтон. Сынкъарӕнтӕ мын уыдис. Херӕд мын сынкъарӕнтӕ уыдис. Ерын дӕр куы рахизын, ӕддӕр мын сынкъарӕнтӕ вӕййы. Сценӕйыл куы сахуыр уай, ӕдчысти къумосауай. Сценӕйыл ахуыргӕнӕн нӕй. Куы рчахуырыл уай, уый гӕнӕн нӕй. Кӕд нӕ тыхсы сценӕйы рахызт развӕлгъау. Цалынмӕ рахиза йӕ агъоммӕ нӕ тыхсыс. Мӕ дӕм афтӕ кӕсы, халӕй мӕнӕ шу, хизынмӕ химмомджы нӕуӕгӕси. Уӕд дӕ бон у ус тӕккӕ момент дӕ псултӕ скӕнай мӕ ашӕуай хӕзармӕ, мӕ мол дӕр рахизай. Уымӕн ӕмӕ алы хатт дӕр кӕд сценӕмӕ хизыс ӕрмӕстдӕр дӕхи равдисай, мӕ дӕхи фенын кӕнай, уӕд нӕ, фӕлӕ дӕ кӕд фӕнды, цӕмӕй ӕрмӕст ды нӕ, фӕлӕ ма дын чи дӕм хъусы, уыдон дӕр дын эмоцитӕ радтой, ууыл тынг кусын хъӕуы, мӕ ууыл бакусын хъӕуы, мӕ ууыл алыхатт дӕр тыхсыс. Сте музыкантӕн йӕ профессимӕ, йӕ сфӕлдыстад баст у ӕрмӕст сценӕмӕ рахизын нӕ уынджы бирӕ миниуджытӕй микрофонтӕ куыд сты, куыд сӕ сифтыгътой, куыд хъусыс, дӕхи куыд хъусыс, уыдон дӕ куыд хъусынц, бирӕ цыдӕр техникон моменттӕ дӕр бирӕ ис. Мӕ уыдоныл иуылдӕр тыхсын хъӕуы. Дын уыдон куы нӕ уой, уӕд та ӕвӕццӕгӕн рахызтӕ сценӕмӕ дӕ зых хӕлиу кӕныс ӕндӕр ницы. Дӕ бӕсты та уым чидӕр дзуры кӕмдӕр записы. Ныры фӕсивӕдӕн махӕн дӕ фӕндиӕгтӕ. Пайда кӕнут уӕ рӕстӕгӕй, цӕмӕй ма ноджы уӕ цы фӕнда базонын, уый базонат. Уӕлӕмхас уӕ дарддӕр. Фӕнды мӕ, цӕмӕй уӕ ӕвзаг уарзат. Уӕ бӕстӕ уарзынын нӕ журын, фӕлӕ уе взаг хъуамӕ уарзат, уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзийыл баст сты ацы дыууӕ миниуӕг, ацы дыууӕ ӕнкъарӕн. Де взаг куы уарзай, уӕд де взаг дӕ бӕстӕимӕ у баст. Ӕмӕ ӕрмӕст уарзгӕ нӕ, теоретиконӕй, фӕлӕ афтӕ саразут, ӕмӕ уӕ иуыл уарзондӕр предмет суа ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Цӕмӕй фӕрсат зонынӕй иуыл азтӕккӕ уый нкъарын хатын ӕмӕ азтӕккӕ иуыл нӕ бары дӕр уӕм кӕсы уӕ сӕрды ирон ӕвзагмӕ литературӕйы уроктӕ. Фӕлӕ сӕ кӕд уроктӕ афтӕ уӕм цымыдисон нӕ кӕсынц, уӕддӕр уӕхимӕ ссарут уыйас тых, цӕмӕй цымыдисон авторты, ирон литературон авторты бакӕсат ӕмӕ уын уе взаг нӕуӕгӕй райхӕла. Сымах ирон ӕвзагмӕ тынг уӕлӕхохӕй мӕм тынг уазалсастӕй кӕсут нӕма, уымӕн ӕмӕ не мбарут. Дӕлӕмӕ уын у рзӕйдӕтгӕ афтӕ, мӕнӕ дежуры мӕм усы, фӕлӕ йын йӕ мидис куы бамбарат, йӕ рӕсугъддзинад ын куы фӕхатат, уӕд уӕд уӕ уӕд уӕ нал суадджен ис, мӕ уӕ фӕндджен ис, ӕмӕ йӕ ноджы тынгӕй, тынгӕй, тынгӕй мӕ арфӕй-арфдӕр зонат уый. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр уӕ уа Алчидӕр уӕ суа сӕрибар гоймаг. Цӕмӕй суат сӕрибар. Мӕ уын исчи исты куы жура, зӕгъгӕ, мӕнӕ хай растдӕр, уӕд цӕмӕй уӕхимӕ уыйас хъуыды уа, ӕмӕ уӕхи сӕрызондӕй ахъуыды кӕнат, мӕ равзарат, сӕгӕй раст у, уӕд ыл ӕз дӕр ацӕуын уыцы фӕндагыл, мӕ кӕд нӕу раст. Уӕд та уый дӕр мӕхуыдтӕг равзарджынӕн, мӕ йыл носӕуджынӕн. Уый дӕр тынг ахсджиаг у. Уыдон сӕйрагдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ уыдон та баналонӕй нӕнизмӕ сабырады сӕрат уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон. Уыдон. Мах дӕм кӕй нӕ радтам, ахӕм фарстмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕ. Тынг бирӕ фарстытӕ мӕм радтат, мӕ нӕ зонын ахӕм фарстачыгӕн нал и, сӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Нӕ, алцыдӕр, алы фарст дӕр мӕм радтат, сӕмӕ не нхъӕлмӕ кастӕн уыдон дӕр. Дӕ хъуыды нӕ абоны фембӕлды фӕдыл. Ӕвӕццӕгӕн, иуӕй фӕдистӕн уӕ фӕлтӕрӕн цымыдисон кӕй у мӕ ме рбацыд, кӕд у уӕд, уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн мӕ смох хуызӕн ӕвзонг фӕсивӕд дӕн цымыдисон уыди ме рбацыд. Тыххӕй мӕ уыцы хъуыддаджы мӕ дисы бафтыдтат.